Renault Talismani tulemine on pakkunud vähemalt Eesti automüügiturul piisavalt elevust ning sõidukit on liikluses juba lühikesest ajast hoolimata näha päris palju. Nüüd on Talismani mudelite rivi saanud täiendust. Iga meie mudel, mis on nüüd uuenduskuuri läbinud ja uuele Renault standardile vastab, on tegelikult väike läbimurre, et me iga kuu teeme müügirekordeid ja müüme üha rohkem autosid ja seda igas klassis, nii et ka teised mudelid on meil väga tublid. Hästi palju on lisandunud Renault tegelikult kõigile mudelitele kaasaegseid juhtimisabi tehnoloogiaid, mida me oleme harjunud tegelikult nägema hoopis kõrgema klassi autodel. Kui me sellest ekraanist nüüd räägime, siis Airlink 2 multimeedia navigatsioonisüsteem on ehe näide sellisest tõeliselt hästi toimivast navigatsiooni- ja multimeediasüsteemist, mille juhtimine on lihtne ja arusaadav koheselt kõikidele kasutajatele, et ta on eesti keelne ja ta tõesti on intuitiivselt juhitav, et sa saad kohe lennult aru, mida sa tegema pead, kus midagi asub, et sa ei pea seal nuputama. Talismani mudelivalikus on ka nüüd universaal, ehk selline suur, mahukas pereauto. Eks see on iga sedaani loomulik jätk. Varem või hiljem sinna universaal lisandub ja varem oli selleks ka kindlasti kupe, mis juurde tuli ja tänapäeval seda enam ei ole. Et universaali turg, kui ma õigesti mäletan, vist oli Euroopas isegi suurem kui sedaani oma. Eks ole? Et ta on ikkagi populaarne asi, vist üle 30% müüaks universaal. Just selline suur, tervet pere mahutav universaal ja me kindlasti usume, et sellest saab müügihit. Tegelikult on juba saanud. Ta on olnud siin nüüd kuu paar müügil ja ega meil siin laos neid väga niimoodi jalaga segad ei ole, et ikkagi mis tuleb, see läheb. Et... Mitu varustusastet Renault Talismanile pakub? Kokku on 5, aga ütleme olulisemad või sellised, mida me ise klientidel rõhutame, on 2. Me oleme teinud nüüd siin kohaliku turu jaoks sellise premium eriseeria, mis on siis väga teadlik valik olulistest lisavarustusest ja samal ajal siis atraktiivse hind. Ja teine on siis tippmudel Initiale Paris, mis siis on tõesti juba sisaldab kõike, mida sellel autole saab. Ja need ongi tegelikult 2-1 põhivalikud, mille vahel me soovitame klientidel valida. Renaulti omaselt on seal tegelikult kõik hädavajalik ja lisaks natukene nii-öelda preemiumid peale. Ümberringi parkimise abi, valuväljed, 7-tollise ekraaniga navigatsioonisüsteem, käed vabad, avatav tagaluuk. Talisman on selles mõttes huvitav auto, et tema kõige madalam hind algab tegelikult mootorist. Me oleme tavast harjunud sellega, et hinnakiri algab ikkagi kõige odavama bensiinimootorega, sest Talismanil on see nüüd teistpidi. Ja diiselmootorid on valikus siis 3. See kõige säästlikum ja kõige soodsam on 1,5-liitrine 110-hobujõuline mootor, mille keskmine kütusekulu on 3,7 liitrit 100. Ehk et nii suure auto puhul see on tegelikult ikkagi väga hea saavutus. Edasi, kõik ülejäänud mootorid on siis meil 1,6-liitrised. Üks hästi tore asi on kindlasti Renault Multisense süsteem. See on siis 5 erinevast sõidurežiimist koosnev nii-öelda komplekt, kus sa saad põhimõtteliselt ühe nupule vajutusega valida enda meeleolule või siis teeoludele vastava autoseadistuse. Ja seal on siis kokku erinevate varustustasemete lõikes kuni 10 erinevat seadistust, alates siis mootoritööst, vedrustusest, ka nelikroolimine, kuni siis näidikute paneeli välimuseni, et kõike seda saab juht vastavalt oma soovidele muuta. Ja kokku saab siis ka salvestada, kui on ühel auto peal näiteks mitu juhti, saate salvestada oma profiili, täpselt nii nagu, ma ei tea, telefonis või tahvil arvutis ja autosse istudes ühe nupule vajutusega taastab see auto need seaded, millega sa harjunud oled. Kui palju Renault annab talismanidele garantii? No garantii on kõikidel Renault sõidautodel siis 5 aastat või siis 100 000 kilometrit. Aga nüüd üks oluline nüants siin juures on see, et see on tõesti puhas tehase garantii. Ehk et selle alla kuulub kõik, mis teil selle 5 aasta jooksul juhtub. Et ei ole nii, et me hakkame pärast mingisugusest kribukirjas näpuga järge ajama, et oi, see nüüd küll meil garantii alla ei lähe. ABC Motors pakub hetkel ka premium seeria autodele soodustust. Talismani bensiini automaadi premium eriseeria saab siis kätte 27 000 euroga ja seal on siis juba üle 3000 euro siukest hinnavõitu. Et noh, mis teeb hinnas siis üle 10%, et see on tegelikult üsna hea ja soodne pakkumine uuele mudelile. Renault mudelite valikuga on võimalik tutvuda ABC Motorsi salongis Tallinnas Paldiski maanteel.